Khosung mite, Pathen jal a idam chet u kinemin, tuni ani vei chan a video ga ve lha kit tau hitin. Hiche video hi eiho kho Maovate dinga kasem ahin, ahin koitabang mun chom a um ho jong, gampam a hon jong phatchompi a Pathen toh kinai bena anei jongle kipa um thouvin. Atengle hiche hi koi ham khat kiloupi sahna dinga kisem jong ahipon. Mo a hiche phat ong inei sung u hi Pathen thu geldohna le Pathen toh kinai be theina inei uva. Atengle society thu hihen lang, eiho economy thu hihen lang, i politics thu ho hijongle themcha cha ilunggel a iga gel khom diuva. Hiche hi, hiche program min hi Hungun Lunggel Khom Ute, Hungun Lunggel Khom Ute, tia hiche program min a hi, hiche chomcha cha hi phat iman diu kaga dei ahi. Hiche Hungun Lunggel Khom Ute, hiche program ani vei chan a pa hi, tuni hi kasei nom chu coronavirus ahiloule Covid, tulai vannoi hotling hiche natna jeh a hi mi tampi lunggim a, lungboi a um ding ahin. Abang imu mo, tou mo, ne mo a jong um ding ahin. Lunggimna a hi leiset hi achup ahitan. Hichea kona hi nasatah a ei jong chihthei angaiyin, kiven angaiyin ahin. I Pakai pau thusei ho jong ga geldoh utin. Leiset ana dalhah dinga achaina a thu, aseijui ho athum u, aseipeh pen chu, ken nangho phat chaina gei kaumpi ding u ahi, tin Matthew bung 28 chang 20 a chun ana sei. Atengle tekahna a ana houlimna ana sei chun, vacha ho, veuvin, vacha ho khu tong jong atong pouvin, ahivangin ana pauvin, aneh diu lhingset in ape jingin. Pahcha jeng jong khu, lili pahcha jeng jong khu, Solomon, leiset a ahao pen a kihe Solomon lengpa jeng jong chu, aloupina jouse kigom sangin lili pahcha khat ahoina le aloupina khu alal jo nalai ti. Ahile, nangho nalungkham man uva, nikhat jeng jong nahinkho u najop be thei u ham, tin Pakai pauvin question eina bol un. Hiche pahchate, jemhoipa, vachate aneh ding u pe jingpa hin, isam u khat apul jongle ahet ahin. Isam u khat apul jongle ahetna ahile, eiho thi le hin ho chu ama dinga, ama chun eivet jing u ahin, idam u, idammo u, ima jouse hi Pakai pau hi eiho gel sanga nai a hi um ahin. Thusim khat na chun, seijuite toh Bible mama a phat khatvei chu ahile, Matthew bung 7 chun nave leu chun, Matthew bung 7 chang 23 a kon chun nave leu chun, aseijuite toh ahung doh un, konga ahung kitol un ahile, kongin ahung kitol un ahile, dil a chun hui hanung ahung nungin, hiche huise chu kong chu alekhup dehdeh jengin. Ahile, seijui ho chu akicha tauvin, kong chu akilelhah le athi ding u akihe. Ahin Pakai pau chu lungmong sah in a-imu in, Pakai, iti kihiti jeng ta a, ahiloule hitobanga kilunggim a nang nomtah a nalup ham, ti geiyin ahung lunghang un. Pakai Jesu chun, ipi dinga nalungkham u ham, ati. Amaho chu alephoh in, achen hui le go chu aphoh thip in, ahile hui ho chu athip tauve. Hichea het diu khat chu, seijui ho jong ana lunggim un, Pakai pa toh um ho jong alunggim un, eiho jong tu dinmun in jong lunggimnan idim un. Ahin ipi dinga ilunggim u ham ti hi igeldoh ji lou u hi, i Pakai pau toh umkhom ihiuve. Pathen eiho koma um ahi, isung uva cheng ahi, ei nitina ima jouse ihinkho hi ama mulou khatcha umlou ahi. Hiche seijui ho koma aman ahil nom chu ahile, masanga Noah khanga mi sang aja tuia ana thi. Hiche tuia ana that, ahilouleh tuia ana thi, hiche tui sempa, van le leiset sempa chu kei kahi. Ima jouse kei khutna um ahi. Lungkham hih uvin. Nangho koma ka um le, ipi na lungkham u ham? Ipi dinga kichan hiu ham? Tia hi ana pho ahi. Chubanga chu eiho jong hi i Pakai pauvin, ei umpi uvin, i kom uva um ahin. Hijeh a chu hiche lungkham, lungboina ho hi, mihem hina chu lungkhamna chu um ahi. Ahin i lungkham man uva chu minute 1 jeng jong i hinkho hi et i bol thei, i jop be thei ahipon. Hijeh a chun i Pakai pau tahsan utin, aman ka umpi jing nauve ati pa hin lungmong tah in um hitin. Pakai pa chu iti nia, eiho iti nia i thiu jong akihepoi. Tekahna a, hiche virus jeh khel khel a i thi lou mai thei u, natna chom jeh a i thi thei u, ahilouleh gari khat in hetlou kah hung talih thei. Ahin a ipi chu ahile, natna jeh hen ipi le, ipi jeh in kithi jongle, lunggim pet in vang thi pou tin, Pakai na ina toh pet lai tau, ahilouleh Pakai dinga i chan gei ham khat i kisah lel lai tah a thi ding joh pa chu kipa aumin, mihem hina a i toh diu dol, i bol diu dol ho phatichan bol jom jing utin, atengle Pakai pa toh kinaina joh in hiche phat hi mang ute tia hi chomcha tuni i ga houlim kit u ahin, aban bana video chomcha cha jong kan sem be ding ahin, ana ngah jing utin, Pathen in hiche kihoulimna ho a i hungin gelkhom ute, hi program a kona hi ama toh kinaina a i nei uva, atengle program dang ho a kona i society u khantouna i nei theina diuvin, Pathen in hiche program phatthei eiboh peh tahen, kakipah e.